Bí Rajen Kuli annam dé. Majuli gípoyé. Eitu ngok annam ngasu. Dé kapéné pura, édém méparang. Léké tani ké ísíng galo gédaga émna. Édém mokoto kosilo méparang. Léké tani kídídé, ísíng galo gédagai, ísíng galo gédagai, yamné lama duyog émna, ajon arum kídagai, Majuli gípoyé, bétaya nodi dibdém kanggong kípoyé. Okoloken émmílo Jom Kuli émna ngo émbisupoyé. Édém pun mane anna mana. Kintu Rajen da, ngo émsudo bí, moluk to bona baru. Rajen Kuli bína. Kumríksudung video kané takam régam lopé, silo kané video sopé. Silo gídung régama Dhemaji Borlung dolu sopé. Ngoluk Mising régam aralo, aipé lékem aipé tatpo tatpopé nitom tomna ngoluk Mising régam aralo ngoluk Mising dírbí mirém moné, ngoluk Mising dírbí moné, ngoluk kébalo, botta bottané lígalo, aipé tatpo taranpé Mising oi nitom, anu nitom tomna ngolukké amin gíné, ngolukké bíro Jayanta Kuli, bím silo ajjoko ríksudung. Bím asolote ngoluk régamé supak kinkangku aipé, lékem Jayanta Kuli émna kindungai, odokké supak bím aipé ngoluk régamé kinkangku Jom Kuli. Asolote Joma Joma émnam bí nitom ko motak, nitom dokki mane Jom Kuli dém bím ajjo kinkangku. Silo ngolukké bíro Jom Kuli mé ajjoko ríksudung, silo bíkké tatpon gomukki régamé ngolu oi nitom, anu nitom banjoko taiyéku, émdaggom. Oi nitom, anu nitom kídém tommang orapé popé ngo bíro Jayanta Kuli, urope Jom Kuli mé, Dilip Taid Official YouTube channel sopé ajjoko kumrígosnam kui popé. Bíro nom kumríksudung. Kumríksudung. Nitom tanné Mising ngoluk dírbí régam noko. Ngo aminé Jayanta Kuli. Urope upak appíngé mindung nitom émdém Joma Joma nitom dém mola. Jom Kuli émna dém amé kinnadung. Jom Kuli émna kinka. Jom Kuli émna kinnadung. Mane Jom Kuli dé bíro nokaipé famous ka? Famous ka maru. Tatdung baru Jom Kuli émna kangkinda, kangkinda. Kangkinda. Bíro sangola dung? Sangol dung baru. Régamé lutíla dung, comment bitíla dung, ngolukké Jayanta Kuli ké nitomém tatké kumabong. Ajjoko régam lo tumsing, tupsik mingmor ajjoko léngkan léngkan da. Silo bíro régamém ajjoko nok manam kokkomna lubisuyen? Okkomna lubisuyen? Régamé tu Joma Joma aipé tatla dung. Séga namni mane manna dung. Kintu supak aké kinna dung ngom nai, Jom Kuli kangkíné bím na kinna dung. Kintu aké dé ako séka bugan émna supak sin mane matil dung. Mane nitom dém tattil dung. Tani dé séka émna sin matil dung na mane. Édém pila réngama, sisa tani sé ríksula ngok aipé, asin asik sé mane mapo dung. Ya sila sempine dé longa kolom mane sé tani sé ríksula ngo. Asin sé mane mépusuma pain mane mépusudung émpi dak bonna, karon bíng longé léngkan sulang ba doying ko kíposula dung. Sé kíposunam sei ngokké mane asin. Hoi, hoi. Réngama kabék dung koi. Réngama kabék dung. Ngosin pura aipé mépodung nom sila sila dei. Nokké sob gípé gípé nang aipé mane excited la dungai. Finally gípula nom ajjoko ríksugel doying ko kíposupala ngo aipé asin sé mépodung. Bíro supak émbolong ngolu dírbí agerop gapé. Bíro ajjolokké so dírbí sopé nolu gangkan. Nitom moka ara sopé na. Ajjolokké nitom tomdané, na nolukké nané babu bulu gerade nolukké pina saংskritik poribek dungani ajjoko era? Ngo nitom dém hosake lumula i ami sekai bí luichu da gamje baru. Kintu ngo class 6. Acha. Class 6 mane édém pé class 6 émda émduna. 88 dokké ngo mane sémpé, Yage Soman. Yage Soman dolu. Yage Soman no mane 88 dokké ngo mokam su. Tetia mane tani ki kai mang nitom sai modam. Ebar ngo édé horu bauli émko to mokam suka. Bole no gílen tok sopam. Ngo tetia galu. Moi মানুহটোৱে সৰু, মই বৃহস্পতি গুৰু। গুৰু। আচৰিত। Ngo tani rajyo da ngampe মই বৃহস্পতি গুৰু হয়। সৌৰজগতৰ আটাইতকৈ ডাঙৰ গ্ৰহটো। Grohotu. Édém ngo nitom moda kaje. Émna mane rok émpe ila hupak hoitu ai. Ei boyosoloi paluge. Acha. Darang do ngo de koi amem nitom adgel bito, Rajen Dao, Rajen Kuli, ai, édém lusi ngo nitom adgel bin. Acha, acha. Bulu misa na lulama. Acha, acha. Rajen Dao bíro binam do kodegane? Adi tani gídakku Itanagar pé. Itanagar pé. Péttangko. Péttangko. Acha. Tarba jila machine tokda ngo péttangko doi dung. Eitu mo likha hoi. Oh, silo ajjo bíro no komikita iye kode. Adi tani gídakku émnam dém na. Édé tu no annamai. Annamai. Acha. Studio recording bíro prothom okolo ipongkan no tu? Studio prothom recording dém ngo 2001 son do Lakhimpur Raja. Raja ma, Arup Studio. Arup Studio. Arup Studio. Odo no atorong tomka dé pura nai dé. Ngo atorong tomma mane ngo tomka apunar ei Juna Kardong. Juna Kardong. Susen Pegu. Acha, acha. Bulu ngolu auma mane tomka. Oh, Juna Kardong bo kolokkén bulu? Juna Kardong bí tale Piya tokké. Piya tokké. Piyang Sapori bulu. Nitom dém sé alen tungan no alen nama? Nitom dém ngok duita ngok alen nama ngok mosuka. Acha. Aro ké bí Pegu ké annam bí mokan nama. Acha, acha. Émílo silo bulu parang mala cok mobilai kuné réngam lo. Oye tolo bolo gigola no mamala kamladung, mote bingkone ya no kindone. Tolo bolo gigola no mamala kamladung, mote bingkone ya no kindone. Asinange onam samsak karal kuyane. Menamoi ainom ritsu tokumang. Joma joma jia sem layoka. Bade koturiare moteka. Menamoi aina madire moyoka. Lodi pekara so duteka. Owe babu yama pagiteka. Oh, oh, ya. Nitom dok loi pini natok famous hol. Joma joma nitom dok. Joma joma, ye. Joma joma nitom dém no kapé bulu, kapé méla lentung ada jom. Mane joma joma nitom dé sémpé mengkan na. Ngo dhori lua, érang dolung ara sobo na. Dolung ara so mane taniya kil dun na. Mane mosi mola mal dun na. Acha. Tar karone chinta korilu bui mane yumdi sém jal dudak. Yowa ngo siye bong. Ei Isor, ei Isor émna. Tetia ngo tungkon dé mépalik ton na. Ai, ai, ei, joma joma jio sém lapoyo émílo. Jombi maniye ne. Ai, ba ngo majok turiar moye ne. Teneka eta monot bhab eta ahile. Acha. O dara do na ngo joma joma nitom sém mane galu he. Ako tungkon no ako mulik to na sémpé na. Ai, ko dé mane yamneng magolu. Mane era bige mam ni da. Ekdom bik bikoile ako tungkon dé mulik ton na. Mane moi agena karaso dutei kam nai. O babu yama gitei ka. Thik édémpé mane bostu moro. Otok mola mane nok tungkon dé mola mane nok kam jom kolu. Ela ako yamne pa mane bagdang tungkon dé mane logai ligla na. Édémpé kahini mane lento na mane. Okol pura studio recording ikane sédé? Jorhat. Jorhat likai? Jorhat likai. Jorhat jodu. Bubu Studio. Bubu Studio. Oh. Nolak sék tomkane bro? Ngo Tokinan Mili, Ramen Tayeng, acha. Dipali Kari, Janmoni Mili. Oh, appi ko? Appi ko. Oh, Biswajit Tao. Biswajit Tao. Tao, atkhon ko, atta kise, oke, gan ko dunga tu. Atta gan do mane panjon man galu aru. Acha, acha. Ngokké duita, akonké duita eneke aru. Édémpé mulik tone mane. Supakké bura aru tomtune anupé? Supak anupé baru tomtang. Anup tomtung. Su anupé okolo itung? Anupé supak minna be mitpan Bikash Barua. Bikash Barua, Lakhimpur boi. Lakhimpur boi ma Guwahati. Guwahati boi itung. Nolang sék tomtune bro? Pankaj Dole. Pankaj Dole. Yeah. Oh, duet pé tomtung. Duet pé tomtung na. Acha ko silo, adong wasin intung ko bro. Réngam lo. Mai parang molo. Mai apa pilih bena bro. Aida baru. Oko démai mani kalu pok posu tokuma oina oina. Oko démai mani kalu pok posu tokuma oina oina. O pando pa kalamin ngom mamatin suto kumang oina oina. Domur tam dan kalkanat ludungku polo kerat asar kamago. Nomsin mangkal kato menasangan asin cetempar kamabo. Arsi logom kasuto moi mase aima bong ngoke ngoke ngoke. Iya. Pedong oda odala na kampon culi jung Abdu Malang. Pedong oda odala na kampon culi jung Abdu Malang. Nom meda madala na ngoke asiang Abdu Malang. Aina tat kuta kang kuta. Séla tutogai lenamdém, ponjikayém amol kénamdém. Ai no tattoman kintoman, nokké légang siman manamdém, séyar donganggol kamnamdém. Sisi dori boliya baba, roko borok bom niglanom kumpagli poye. Iya. Sédé Sibsagar ikai bro. Nolang sé tomtom nalo tone? Ngolang mane tomtom Janmoni Mili. Janmoni Mili. Okolok kan? Janmoni Opla rokké prokritote. Acha. Bí main town ol gingal Sivasagar ém sutaka bonna. Aiye, bíro aru taiye nokké nitong. Aroké supak, bíro nokké kumara sé sék sék na, soko réngam kinmoto. Ngolukké Jayanta Kuli ké rasa sék sék. Jayanta Kuli ké rasa, mane ngo rasa bona, ngokké yamnak dung. Aroké oma ako, ao anji ko, aroké yamang latak bong baru, amen kode. Amen kode. Nati agom lendu. Nati agom lendu. No tato pi kabong i. Tato pi du. Tato pi du. Aroké supak bíro okom geradun. Leké mai peni tom tom dungai. Kimsir kapil tom tok manat sok silo réngam kinmote kan nok tatpon gomukki. Masémpé agot do dekoi cassette, hédéki mola cassette pé kola dungai. Ora hiro ko ngok koros dém paye kum nakai eta asile. Acha. Supak memory bikunam ma, ngo nitom dém motak pangkuma, gotike aru moyarai baji émna méla, ngo kormo korta gil dun na. Acha. Mane pan bagan kuli asu. Oh, dolung ise. Dolung ise. Kiti bigha gitun bro pan bagan? Pan bagan na 2 bigha aru. 2 bigha ase. Sali de dikop dun? Sali de mane Okol pan bagan onok de? Pan bagan onok mane. Oh, sali, sali, sali de nete mada mane lebon na. Oh. Aiye réngam silo Jayanta Kuli bí okkom geradune. Bíkké okum barang sék sék dun apurem lubito. Supak ngolu bíkké tatpon gomukki. Lajok taiye silo. Okoli ikhane bro studio recording, sada? Guwahati. Guwahati bo. Oh, nolang sék tom tum naruto ne? Pankaj Dole. Pankaj Dole. Kuném doti sula mangai, tiném doti sula mange, kap kap iyene. Kuném doti sula mangai, tiném doti sula mange, kap kap iyene. Guném mati sula mangai, yumam yupi sula mange, kap kap iyene. Tiling leka nonge nogin porom tondak amdak Assam so Mising erailo. Madur sagam guyogam na ayom ngom lugel no magel gika ami erailo. Aigam pe dubol tagai ngok kerailo. Ayo pe dubol tagai ngok keraso iya. Supak ase latest pé no motongkui. Lédupak pé. Lédupak pé. Aroké aru lédupé tatbegen nokké gomukki réngam. Lédupé baru tatbek pé lagida émna asin sé mal dung. Wak kedem baru nitom dém sine baru ajok atan mal matak bom ku bidang na. Prothom heading dém mane ajok ko ebosor style pé ipana mal dung. Ba gan dém ba rosil matungai. Odok sine réngam ajok atung taling mulo kapé. Aiye. Ai. Aiye. Aiye. Na hampa motung na. Daktok pé dakdu pé giling ko dungkang, Pongkos bil jom kulip ém suling dungkang, tempar kan konang ko kang giling dungkang, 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 nok kesin, ngok kesin, asi naraso, ya, asi naraso. Junai dung na terenda, oh ya, oh. Samin kando horon bidang ne. Junai dung na terenda, oh ya, samin kando horon bidang ne. Gulu peman ain bi, oh ya, supak bo barna ludang ne. Oya, oya, bozar lo galuk dém reli tomane, no gali tomane. Oya, oya, kapilai gili toman malik sumane ngom, kalik sumane no dujone mane, oya. Bíro taradém taradém nom nitom ko duni nokko. Taradém taradém nitom ko ngo aika anna mai. Adam ngo Rajen da mamotang ngai. Taradém, taradém. Doctor kol gía lengkan supo em. Lengkan supo em. Taradém molo lengkan supo doctor. Lengkan supo ai. Ada mabang ko bíro nokko tatpon gumukki silo. Hoya Bogibil dil mopé biya bona. Bogibeel dolong dém dil mopé biya bona. Nomai ngowa langga yolai dil mépol duya bona. Tardém tardém doctor kolgíala ngo léngkansu poye. Arodém arodém nokko korégíala ngo lubisu poye. Ai noi kíbisu poye. Oiya. Supak késém bíro broibo konéng kolang no motungai. Motungai. Konéng amin bapak barang silo. Priyanka Padi. Priyanka Padi. Oh, okol studio recording ikané sédé? Ini bole Dhemaji. Dhemaji rika. Pardi Kaman. Pardi Kaman ké. Pardi Kaman. Mane opera music. Opera music. Supak opera music pé ikang kuna bukan. Oh, édém pai. Acha ko pura sango kela, édém sin. Hoye Shillong ansé. Saridé Assam sopé sari tomané. Shillong ansé saridé Assam sopé sari tomané. Sijon turjon ajon pé ngokké keraso duli tomané. Matin sula manam nom, nyanyi kaku sal matak je parsin jemang gi parsin gimang. Nokké sinayang ém, amé bipé mayoka, ngokké pai pémang, ngokké pai pémang, ya. Pak soyong pakom kamnam dém nogeng kémpé talik dagé. Soyong pakom kamnam dém nogeng kémpé talik dagé. Ukum bomna doduném pala ko leko malik dangné. Nyanyi kaku gomadem, angkano pausal matak je parsin jemang gi parsin gimang. Nokké sinayang ém, amé bipé mayoka, ngokké pai pémang, ngokké pai pémang, oiya. Tatpodak bro, nokké nito mannam ku saipai mane tatpodak. Odokké supak na ajjoko tomnam sé patol langkula na. Hello. Mane odomo mel dungkuma. Hello, dungkuma tu mitpan mitpan na. Are singko solai dokula mane ajjoko mitpan mitpan na ida. Aru nokké nito mo dung. Dung, vaksin ngo annam oke kalau kama tamné né imang. Tamné né imang. Asin jara bokém supak mépayam kuma idu botu. Mépayam kuma. Gotike supak kalau ké moine ajjoko sorsal dupai pa. Dupai, dupai. Sémpidak ekdom bagam ba yokpak pon sipak nami piye ma. Sipak nami piye. Video kané appíng réngam lopé lupadung, silo ngo Dhemaji Borlung dolu sopé gísala, ngolukké bíro Jayanta Kuli. Uropé, asalte bím Jom Kuli na kinjara kusene. Sé réngama Jom Kuli dé dé. Kuli long mane Jom débongi. Mane Jom Kuli bírama ríksula, silo bíkké joma joma, nitom dém aipé réngam aralopé tatpotaranpé tombitoku, sé ngoluk Mising réngam aralo aipé solila dungai. Silo aku ngo bírama ríksulangkula bíkké tatponé gomukki, silo banyoko réngam lopé tommo gela tanmo langkunam légangé. Ngo bíkké ukumso gala, silo réngam lopé tanmotoku, réngama kapé tatton, nissoy bíro kolopé, aina maimang comment kori kilangka émna ngolu, sokké lupadung. Joma joma, jia sém layoka, bade ko turiara motika. Mana moi aina, madire moyoka, lodi pekara so duteka. O babu yama pagteka, o, o, ya.